Сагаан һарынгаа баярта сарюун нүхэдэй зүһэригтэ сайнгүй аялгаар зэдэлһэн хүхюун зугаа гадарна. Тайга ойн гүнзэгы сооһоо тэгүүлэн зүдхэнэ бар жэл. Түхэреэн жэлэй туршада тэнюун байдал үршөөхэнь болтогой. Гаража ерэһэн бар жэлдээ баян дэлгэр байдалтай, энхэ газарай элшэһээ элүүр мэндэ ябая. Заяашадтаа залуулжа, замдаа арюун ябая. Сахюусандаа дүнгүүлжэ, сэхэ сэбэр ябая. Бурхан багшын үреэлээр буянтай хэшэгтэй ябаял даа. Нангин нютагайнгаа үргэмжөөр наһандаа жаргалтай ябая. Үлзы тайбан байдалтай, үнэр баян болохонь болтогой. Сагаан һараар, Сагаалганаар!